J'attends le chargement d'Eclipse, puis on va démarrer. On va répondre question par question. Je vois le partout. Voilà. On vient bien sûr de lancer l'Eclipse. Je vais agrandir un peu. Donc, par quoi on va commencer? Oui. Oui. Naturellement, on va commencer par, oui, lancer un nouveau projet. Un nouveau projet Java. OK, un nouveau projet Java. إذا هذا البروجي نسميه وي كونت. كونت. Et je clique sur je viens bien sûr de créer un projet compte. إذا فتحت le compte. OK. Alors si je clique en double, naturellement, je vais créer une classe. Je suis directement là, c'est classe. إذا غتكون une classe normalement c'est نقدر نسميوها فيها نفس le nom c'est compte. Classe compte. Compte. Je peux m'ajouter maintenant c'est public. Je pense que c'est pas la question. Le public statut de mode n'a pas trouvé. Je peux me l'ajouter si je veux. Et finish. Et dans ces public class count, on a déjà là, oui, la méthode principale, la méthode void. Public static void. OK. Pour l'instant. Maintenant, je vais me je peux mettre par exemple couper ou bien. Alors, la première question, c'est pour bien. Qu'est-ce qu'on demande? Elle crée une classe Java nommée compte, qui représente un compte bancaire de visite publique. Et pour attribuer, طب رجعنا هنا عندنا public class compte مزيانة ونجيك بين ثاني public ولا public غير كيسون ساهل بس نحاول نتبع داك الشيء اللي عندي اوكي اذا دوبل صاد دوبل صاد انا جبت على السؤال الاخر اوكي السؤال اللي تابعه شنو هو سي alors créer واحد لو كونستركتور الصاد اذا ديما نسميو واحد المصطلح ديال الكونستركتور قلنا غيكون هو فيزيبيليتي بيبليك تنستعملو بيبليك تعطيه نفس النوم ديال لا كلاس اش كتبنا هي بيبليك كونت alors بيبليك كونت اذا بيبليك كونت entre parenthèses يكون ديجا عنده جو بونس عنده شي بارامتر لا وي alors créer un constructeur ayant compte ايوا هي عنده واحد ayant comme paramètre solve اذا عنده واحد البارامتر اذا نقول لك بيبليك كونت اذا الصاد غنستعمل مثلا واحد الاس دوبل
دوك انا نستعمل ما عنديش حاجه باش نكتب الصاد، ما عنديش عندي الصاد هنا. اوكي، انا نعطي اس مينيسكيل، اس مينيسكيل ندير لوفرتير لا فيرميتير، لوفرتير ولا فيرميتير تبدا اوتوماتيكمون. فوالا، وتنجي هنا نورمالمون هاد لو صاد يبغى غادي ياخذ لا فالور ديال اس. اش نقول ليه 10 اشاره. اوكي 10 بوان صاد على اس. خلاص 10 بوان صاد. تقول ماشي شويه ثقيله عندي، تقدر تستخدم بريسك بلوس كو 20 اور. وي ايكال اس، ايكال اس. فوالا، اذا رجعوا للاسئله ديالنا، انا صبت كونستركتور. اوكي، créer un constructeur ayant comme paramètre sort. D'abord, on sait créer la méthode déposée. Comment créer une méthode déposée? Oui. Créer une méthode déposée. On crée de la méthode. Il y a toujours la classe quand on dit là. Moi, je vais dire, si on a un usage public. Public. Alors, public void. Public void. C'est une méthode. Déposer. Déposer de l'argent. عشان déposer, c'est entre parenthèses, ونستعملوا واحد البارامتر دوبل، وهنا عندنا مثلا واحد دي. اوكي دي هو ديك لا كونتيتي بيان سور دارجون ديبوزي، لوفرتور لا فيرميتور. اذا لوجيكمون هذا خصنا ديما هنا نحيو مع بالنسبه لكم اون روج راه باين ما كاينش شي غير. اذا لوجيكمون تقول ديبوزي، الا حطيت الفلوس اش يوقع في الصول؟ راه يتزاد تكون بحال كونت. اش نقول ليه؟ لا تقول لي وي هاد الصول 10 بوان صاد. Oui. Tu peux compléter 10 صاد. هنا تحت طريقه تقول لي ايغال 10 صاد بوان بوان دي، ولا تقول لي لاحظ تقول لي بليس ايغال دي. اش هي الكتابه؟ تقول لي 10 بوان صاد ايغال اكوا ايغال ايغال دي بليس 10 صاد. داك تنزل عليه داك الصاد اللي قديم وتنزل عليه الدي، هاد لارجون كو جي ديبوزي. On est d'accord? C'est bon? Bien? Oui. Très bien. Alors, je vais continuer sur les questions اللي باقي عندنا. Alors, on a créé la méthode déposée de type void, okay, qui permet عندها واحد البارامتر للدي. دابا قال لك créer quoi? هنا créer oui la méthode pour tirer de l'argent. Alors, qu'est-ce qu'il y a une idée? Qui a une idée? هو جاي Public void retire double. On doit retirer de l'argent. إذا غنجي هنا شنو نقول لي هنا؟ public void. Alors, public void, غنسميها سي retirer. retirer. Alors, هنا تقول retirer طبيعة الحال يكون عندنا واحد البارامتر دوبل، نعطيه مثلا حرف R. C'est pour retirer de l'argent. l'ouverture à la fermeture. Ok. واش نكتب ليه في لو كونتوني ديال هاد لا ميثود؟ نكتب ليه 10 بوان صاد. هنا وي هي تتساوي ايكال 10 بوان صاد موان ار. نقول ليه موان ايكال ار. باقي معايا؟ وي. دابا بدينا تندخلوا لو جافا، لا فيلوزوفي ديال جافا. اوكي، ما بقيناش نعتمدوا هذيك لي انستركسيون المعروفين لو ايف لو فور، هادشي راه تنظن راك ميتريزينو مزيان. اوكي، اذا دابا دخلنا للجوهر ديال لو جافا. الى هنا جاوبت على لا كيستيون سويفونت. شوي بقات تيبقى واحد 10 دقائق باش نكلوتيو هذا لو زوم. اوكي، اذا تقطعت لك بعد قطعت لا كونيكسيون نعاود نرسل لكم ان اوتر لين لان جو طرافاي افيك لو زوم. Alors, je vais retourner pour compléter quand même. Alors, السؤال يتابع شنو هو؟ سي alors créer une méthode affichée. Alors, créer une méthode affichée. شنو الدور ديالها؟ دو تيب void permettant bien sûr d'afficher le solde. وتعطينا نفس ديال الصولد. بسيطه هذه. غنجي ديريكتومون نقول ليه هنايا لا ميم شوز. اش نقول ليه؟ public
public void affiché. affiché. Public void affiché. طبيعة الحال ما يكون عندنا حتى شي بارامتر ماوي. لأن الهدف on va afficher seulement le afficher bien sûr le résultat. C'est affiché avec deux paramètres, ou bien deux parenthèses, pardon. L'ouverture et la fermeture. Et donc pour afficher tout ça, nous système. System.out. Print.ln. Alors point print. Alors print.ln. إذا نستعمل مثلا entre parenthèses فتح البارونتيز ديالي ولا نفتح بوان فيرغول في لافاس كاين بوان فيرغول et je vais compléter quand même هنا عشان نقول ليه solve entre guillemets solve deux points et je vais mettre oui plus la concaténation on va dire 10 فالصاد باش يجيب لي داك الصاد اللي عندي في الكونت بونكير ديالي اوكي ما نحكمش نستعمل مثلا بليس وزيد مثلا ليكستونسيون سي اون درهم اون درهم اوكي هذه سكون ابل سا لا ميثود وي pour l'affichage et là retournons la question suivante alors là c'est donner le code complet هو دابا هذا هو الكود كومبليت تقريبا هادشي عندنا donc donner le code complet. Ok. Et donc, maintenant, une question, c'est créer une classe de test count. On va créer une autre classe en ce moment test count. Alors, test count, je vais là. Créer une classe test count permettant de tester le compte en effectuant deux opérations. L'opération de le versement ou le c'est retrait. Alors, je vais mettre le flux ou bien je le flux. Ok. Alors, qu'est-ce que vous proposez? L'affichage. Oui. Il y a une autre classe. On va créer une autre classe. La classe compte, je peux faire. La classe compte, oui. أول حاجة فيها le constructeur فيها واحد l'attribut صاد type public فيها un constructeur وفيها ثلاثة ديال الميثود. الميثود الأولى déposer، الميثود الثانية retirer، الميثود الثالثة c'est afficher. دابا طلبنا باش نكريو une méthode اللي سميتها test count. Donc, je vais directement là. Oui, maintenant, je vais ajouter une autre classe. Oui, je suis de la classe. Test count. D'accord, c'est moi. Voilà, je vais contrôler ici, je vais prendre le temps. Il nous reste quelques minutes pour passer. Voilà. Bien, c'est bon. Alors, je ne sais pas, de quoi il y a de sang, oui. Alors, merci bien sûr. Sofiane, c'est Sofiane. وهذا شد لي oui s'il vous plaît حاولوا تخليكم حيدوا الميكروفون ديالكم sinon je suis obligé de les fermer نحاول نسدهم ok on va continuer et dans ce moment comment créer une autre classe et dans la classe نسميوها j'ai dit c'est test count test count. Alors, test count, là, il y a un public statique. C'est normal, il y a un l'appel, ok? Finish. Il y a là. Ok, tu fais dans le commentaire. Par la suite, je sais que normalement, qu'est-ce que je dois écrire? Et là, je dois instancier. Ça veut dire count, mon compte. Count, mon compte égale new count. New count. نركب هنا طبعا بالنسبه للكونت شنو فيها؟ تكون فيها واحد لا فالور ديال الصولد. بحال مثلا الكونت ديالي هو واحد
10,000 درهم. C'est parenthèse, point virgule. Là, j'ai instantifié sur mon compte. Il y a le compte d'IL, pardon, un compte avec C majuscule. Là, j'ai instantifié sur mon compte. OK? Par la suite, et là, je vais déposer mon argent. Je vous l'ai. Mon compte. Alors, mon compte. Oui? Vous êtes à l'écoute? Alors, هنا وي وي متابعين معايا وي هذا الاولى شنو هي ملي كتبت باش تعني هنا انستون هنا سي ان اوبجي هنا سي انستانسيفي سور لو كونت كلي مون كونت دو تيب كونت اوكي وعطيتو لا فالور 10,000 c'est-à-dire الصوت دابا عندي 10,000 درهم تنجي هنا مون كونت بوان ديسبوز مون كونت je suis en train de communiquer عمري ما تنديبوزي غندخل شي حاجه بالفلوس الكونت ديالي نديبوزي مثلا واحد 2000 درهم إذا دخلت الكونت ديالي اوكي ديبوزي من بعد غنخرج واحد لا كونتيتي دارجون شنو نقول لك مون كونت بوان روتيري بديت تفهموا لا فيلوزوفي ديال الجافا اوكي روتيري نخرج واحد 1000 درهم بارك الله خاطر درهم بارك صافي إذا هذه لا ميثود سي ولي لا ميثود plutôt la classe tester mon compte. OK? Il y a des questions, je connais chez toi. Et donc, tu veux l'exécution ensemble? Là, on va exécuter ensemble pour voir le résultat. إذا عندنا 10,000 درهم لاحظوا عندنا 10,000 درهم أوكي؟ دخلنا 2000 درهم وخرجنا 1000 درهم. J'attends le résultat. Le visage, peut-être, je vais afficher le prix de l'exécution. Là, je vais tester quand même. زعما درنا تما مون كونت بوان افيشاج D'accord, monsieur? Non, le fait de مون كونت monsieur? D'accord, c'est logique, oui. C'est bien. Donc là, on vient bien sûr d'oublier l'affichage. D'abord, là, c'est le résultat qui est dans la mémoire. OK? Ouais, qu'est-ce qu'on a oublié ici? On a oublié le Changoulé. Mon compte. Point affiché, oui. C'est logique. Sinon, on va te faire chez Haja. Mon compte, point affiché. Là-bas, je vois le résultat. Je vais exécuter. OK. Là, ça je bien. Maintenant, في الصاد شحال عطاني وي عطاني 11,000 درهم لان في الاول كانت عندنا 10,000 درهم ياك شحال زدنا عليها 2000 درهم بعد 6,000 درهم ونقصنا 1000 درهم تبقى عندنا 11,000 درهم اوكي دونك دي كيستيون كان عندنا شي سؤال بقاتنا بريسك موان ديال مينيت باش ندوزو لا بارتي 2 وي أستاذ مون كونت واش ان اوبجي دو لا كلاس كونت سي ان اوبجي وي سي ان اوبجي une instance, c'est l'objet une instance. هي باش نخدموا في déposer, في retirer ou afficher. OK? إلا تنظر بالنسبة لهذا l'exemple c'est très simple, ساهل بزاف.